Baade mawa mori giyé, añár báziwa mori giyé. Te añár báziyoré baforóttu biyá dibar cómot cúna zan diyé kessú. Ar zamaiye mohór hísabe kessú dil. Te cúna eçé dui dhoilla óiye de, ek kisímor mohór, ar kisímor óilde bafor, maiyafar baforóttu diyé de. Ehón to beggín zamair átor mazé. Te ehón maiyafuattú maa baf mohór híinottú ba maa babar cúna híinottú híin córiyot hísabe. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, uggwá maiyafua mara giyé, maiyafuattú tinnwá morotfua, uggwá zerfua, ar zamai asé, ar maa baf asé. Emotta maiyafuattú kissú olongkar asé, zerfuar maa bafe diyé de kissú asé, zamai diyé de kissú asé. Bekkín zamair átot. Ehón iínor, yaáni, hondilla toksim óibo warisdar ókkolor mabainor mazé. Ehón añárar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi házir, فأقول بالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab. E masala yiánor mazé awalan, ze honó manúic mara za, mara zonor baade maiyot íbar honó só-sompotti asé né, híin ar saá foribó, saái baade kofon dofon doiya zodi honó manúic no tákile nizor sompottírttún, nizor malottún íbare kofon dofon diya zaibó. Yar baade zai maiyottú honó koros asé né, tar baade koros ada gora foribó maiyotor malottún. Maiyot mane murdari, mori giyé íbare. Yar baade zaiyóre maiyottú honó osiyot tosiyot goijjé de, honó umra gorí diyé, siyane tar baade de asé, Allah de asé, yaáni 10 Kuran Córif diyé, uggwá sádka zariya, masalan, Allah uggwá tibol diyé. Endilla honó osiyot tosiyot asé né saá foribó. Osiyot tákile tin bágor ek bágor malor mazé osiyot jari óibo. Yar baade zaiyóre baicot mal zin asé, iín mirasdaror mabainor mazé ki óibo? Toksim óibo. Iín óilde córi faisala. Iín nekat añárattú gom gorí buza foribó. Añára iínor honó lehaz no gorí. Osó añára mumin, musolman hoi dabi gorí, añára Islam mote no soli. Iín óilde ki main de asé córiyotor de asé ahkam. Iín añára riayot no gorí, hás gorí, er beca beci maincé. Yar baade zaiyóre, one hoódde ki, zerfuar maa bafe kissú cúnar ufa diyé de asé, zerfuare zamaiye kissú diyé de asé. Iín bekkín zamair átot. Ehón hondilla gorí miras toksim óibo? Yiánor mazé zerfuar maa baf zette ziyata asé, tarattú fusár lowa zaibo de, tuáñrar torfóttu zerfuare ze yaáni cúnar ufa diyó, iín ki diyó de? Ki zoutuk diyó de? Náki ene hádiya hísabe zerfuare diyó de? Zodi añí fuar, zerfuar dibar somot zibá uggwá zoutuk diyé de ya, morotfuare, endilla gorí zodi zoutuk zodi diyé de óile, yián háram, córan jaiz nái, zamaittún thiañ íba zerfuar maa bafore di féla foribó, thiañ íbar uore miras toksim no óibo. Zodi zerfuare añára hádiya diyé de maa bafe zodi hotá en hoódde óile, e surotor mazé tahaddu tahabbu, afzal hádiya maa bafe zerfuare diyé de yián, te yián zerfuar hók ói zaibo goi. Te zerfuar hók óile, zendilla niki zamaiye mohórana diyé de iín zerfuar hók, maa bafe diyé de iín zerfuar hók ói giyé. Zerfuar hók zeéttu óiye, tóile mottar mal iínore bekkúnore, cúnar ufa iín bekkún milaiyóre, tar baade asé, reit sai, besa kina saiyóre, tóile zedún mirasdar asé, tarar mabainor mazé toksim óibo. Tóile ehón miras foiyar bútore zamai asé, mori giyé de íbar maa baf asé, tin nomborot uggwá zerfua. E unor mabainor mazé cúnar ufa ziín asé iín toksim óibo, bák óibo córan. Tóile zamaiye faibo de sair bákor ek bák. Zamaiye sair bákor ek bák faibo. Hotá gom gorí kéyal goijjó tuñí, íbattú edún thiañ asé yá. 4000 asé, 5000 asé, en hoitó bóli añí toksim gorí ditam. Yá de one cúnar ufa asé de iín keén óibo, hone hodún faibo, yián lad do na. Ei hísabe zamaiye sair bákor ek bák faibo, dolil óilde ki, Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين." Ayat wadeh, foriskar. Ei ayator mazé zodi fuain suain táke de óile zamaiye sair bákor ek bák faibo. Te maa bafe mori giyé de íbar maa bafe faibo de, fottí eke bafe yó só bákor ek bák, endilla maye yó só bákor ek bák faibo. Te dolil, Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "ولأبويه لكل واحد منهما السدس." Sair bák, só bákor ek bák. Fottí eke, maye yó, endilla bafe yó. Yar baade bafor gín, maar gín lonor baade, zamaiye lonor baade, bacot mal zin asé iín, ei fuaindor maa bainor mazé toksim óibo. Morotfua tinnúa, zerfua uggúa. Zodi en ódde óile, morotfuare, morotfua tin zon de, etolla só bák gorá foribó. Te zerfua ezzon, tóile hát bák. Tóile bad baki mal zin asé, hát bák gorí baade, zerfuainde, zerfua ziba asé, íba ek bák loibo, morotfua di bad bák gorí loibo. Eddur foijjonto ei hísabe córan íbar olongkar zin asé, iín miras toksim óibo. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.